arkadaşlar. Biz babamın akşama bir sunumu varmış. Onu çalışmaya gideceğiz motorla. Kapıları açacağız ve motorla birlikte gideceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an İnegöl Kapalı Spor yerindeyiz. Babamın akşama bir provası varmış. Ona çalışmaya geldik. Gidelim. Şimdi içeri girelim. Şimdi içeri gidelim. Spor yapan arkadaşlarımızı tanıdık. Burası İnegöl Kapalı Spor Merkezi. Şimdi de parka gidiyoruz. Bay bay. Arkadaşlar şimdi parka geldik. Baba zaten kamerayı alıp ben şurada biraz dolaşayım. Olur mu? Olur. Şöyle. Şimdi dolaşıyoruz. Şimdi teknik hata oldu, kapattık. Şimdi tekrar dolaş. Şimdi devam ediyoruz. Tekrar dolaştık. Şöyle tut babacığım. Ay özür dilerim. Yani merdivenden çıkalım ve bir kere kayalım. Bakalım nasılmış. Kayıyoruz. Teknik hata. Evet. İnsan var. Biz niye oradan çıkmadık da? Dönmek biraz. Tamam evet sen kay Nil. Tamam oradan kayalım. Uzundan kayacağız. Uzundan kayacağız bakalım nasıl olacak. Nil bekle ablacığım. Kay. Biraz tuhaftı burası. Nasıl, beğendiniz mi bu parkı? Eliniz yakınsa eğer buraya gelebilirsiniz. Nil gel şuradan geçip yine bir kayalım. Çok eğlenceliydi. Biz çok sevdik. Evet bir kere kaydıraktan kaydık ve çok sevdik. Şimdi eğer babam izin verirse bir daha kaymak istiyoruz. Kayalım mı? Siz kayın. Benim telefonla işim var. Tamam. Yeniden merhaba. Bir gün sonu daha. Bugün günümüzü tamamladık ve bitmiş bulunuyoruz. Şu an evin önündeyiz. Motorumuzu park ettik içeri. Bu sonraki videolarımızda Gümüş'te belki olabilir. Tabii ne zaman gelecekse. Yakında Gümüş'le beraber olacak videolarımızda da. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.